السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kabajamtoota jaalatamtoota obbolaawwan imaanaa akkam jirtu nagaa keessanii warra kaanis shama akkam jirtu isiniin jennee jira. Harka fuune akkam nagaa keessanii hundi keessanuu baga jiraattanii baga rahmaan nagaan alfatee onasiin ga'ee bakkum jirtan nagaaf rahmanni rabbisii waliin haa jiraatu. Inshallah du'aa godhaa zikrii godhaa obbolaawwan keenya warra manaa jiran kanaafis du'aa godhaa fakkii irraa qabu. Rabbi nagaan gammachuudhaan sana keessaa isaan haa baasu. Amma karaa mootummaa gurra qeessinee geessinee dadhabnee mootummaa biyya keenyas kana siisi Rabbiin furmaata isaanii haa fidu. Rabbiin garaa isaanii haa laaffisu inshaallah. Rabbiin dilii keenya ilaalee nuun qabini. Rabbi rahmata nu haa godhu. Yoo maasiyaan baay'atee Rabbiin obsee gaafa nama qabe qabaansa akka cimaadha. Yoo dilii keenya illee Rabbiin nu qabee jiraatee Rabbiin rahmata nuuf haa godhu. Duuba isaan toobaa Rabbitti deebi'aa zikrii godhaa du'aa sirriitti godhaa. Sirri kun haqqi nurraa qabu kadu'eef kulli Rabbi rahmata godhu hedduu wallaahi qalbiin nu cabee jira. Miidiyaa namtuu nama jibbiisaa booda nannaa laalan miidiyaan muluun isaanuma laa ilaaha illallah. Achi keessatti qoonqodhaan qorraan wallaahi itoo dhiiga akkatti ol cabsanuu du'aa jiru Rabbi isaanii haa birmatu. Wallaahi obbolaawwan imaanaa kun muluun dilii dalageetii miti. Yoona kan badii hojjetee keessuma tokkoof lama garuu badii Rabbii gaafa dhufu Rabbiin gaafana. Walumatti musiibaan gaafa dhuftu walumatti nama qabdi. Rabbi furmaata isaanii haa fidu. Rabbi dilii keenya ilaalee dubartii daa'ima maanguddoo lamaa meeqa jechuu jira. Laa ilaaha illallah. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Yaa tawwaaba tuuba aleena. Yaa tawwaaba tuuba aleena yaa Rabbati. Akka keenya ilaaliin gooftaa koo akka kee ilaalii. Ka du'aniif rahmata godhii ka jiran immoo yaa Rabbichi keessaa baasii nagaan gammachuun biyya isaaniitti galchi. Yaa Rabbi biyya keenyas nagaa nuu godhi. Biyya keenya biyya gammachuu yaa Rabbi nuu godhi. Biyya gammadaatti deemanu yaa Rabbi nuu godhi. Yaa Rabbi uummanni keenya biyya gammadee keessa jiraatu yaa Rabbi nuu godhi. Biyya ilmoon keenya akka fayyetti baatee galtee barattee madrasaa mana barumsaa dhattee galtu yaa Rabbi nuu godhi. Biyya hijaabni keenya itti kabajamu yaa Rabbi nuu godhi. Yaa Rabbi biyya wal kabaju yaa Rabbi nuu godhi. Yaa Rabbi biyya keessaa baqatanu miti biyya quufaa biyyatti baqatanu yaa Rabbi nuu godhi. Yaa Allah uummata keenya warra afaan deemu kan afaan tokko godhi. Yaa Rabbi warra afaan tokko dubbatu biyyattii tokkotti walumatti qabna. Hunduu garaagaraa facaa yaa Rabbi hundumaa warra garaa tokko qalbii tokko yaa Rabbi nuu godhi. Yaa Allah yaa Rabbi maasiyaa keenya ilaalteeti nuna laakiin. Yaa Rabbi dallansuu kee rahmata keetu injifataa yaa Rabbi yaa Allah. Rahmatum keessana yaa Rabbi rahmata keessanaan nuu godhi yaa Rabbi rahmata nuu laali. Wallaahi hedduu Rabbiin jajjabduudha obbolaawwan keenya akkanatti jireetti dhumaa jiru. Hedduu qalbii nama cabsu namni namarraa kan liqamee namni zuriyyaa qabu namni dhalee qabu marrimaan isaa hin danda'u jechaadha. Yaa obbolaawwan koo namni wallaahi namni haalii hin qabne hin jiru namni haalii keessaa bahe subhaanallah waa dandeenyee waa isaanii hin goonu. خالق السماوات والأرض إني سانا فرج دعائي قد أبقى جرتنوت إن شاء الله أبا ربي نراكي بلون بيكم سوما صدقاتي دعائي الراقودة ربي نجي سازان حباسون دكيسانو ربي نغان غمجو ودلالي كيسان يتسنا ديبسو أبا ورا دنيا برباچة بي دنيا نديدي آني ساقوتو قلو ربي نحاقودو ربي دنيا آخران هونغسيني ربي إن شاء الله نراكيني ربي جهنم ننقل جهنم دندينيو اللهم أجرنا من النار يا ربي اللهم أجرنا من النار يا الله يا ربي وافتاكو يا رب بلاوان كنيا يا رب بجيكي ساباسي نغمجيس يا رب بجيكي ساباسي نغمجيس يا فران فري يا أبا رحمة نغولي يا عجبا عجبيني كنسي جالون جرو أتي قدت يا ربي سبحان الملك الحق يا جبار يا غفور يا ودود يا رحمن يا رحيم يا رزاق
يا تواب توب علينا، يا رحمن ارحمنا، يا رزاق ارزقنا، يا ستار استرنا يا رب العالمين. يا رب نفرج dhukkuba akka malee yaa rabbi najaa nu baasi. Yaa rabbi balaa deemanitti dhaqalu ka deemee namatti dhufu yaa rabbi irraa najaa nu baasi. Yaa Allah balaawwan keenyatti keessaa baasi. Gammachuu isaanii ooleen bulii yaa rabbi gidduu kan nu dhageessi gooftaa ko. Yaa Allah ramadaana dhufaa jiru kana warra gammachuun abboomatti isaanitti galee qabee soomu yaa rabbi isaan godhe. Yaa rabbi nu qaqqabsisi ramadaana kan nu hanqisiin. Allahumma baallignaa ramadaan. Allahumma baallignaa ramadaan. اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين. يا رب جاء رجبا كان جاء شعبان جاء بركة يا رب نقول رمضان مو نغايتي نوي ورزقك كبه كيري زكجر اللي سوم يركض يا رب نقول وفتاكو. يا رب جهنم من دين رانو هتك. يا رب جهنم رانو هتك. اللهم اجرنا من النار يا ربي. يا الله يا إيساكو يا بيكاكو. يا غوفتا قبل يا رب دلن سوغي. يا الله رحمتك تو موتا انجي فتا يا رب. يا الله رحمتك نقول يا رب الموغين المو بركة يا رب نقول يا بركة نقول يا رب كان ينفوني يا رب كم بلتي نقول أني بلتي تقول كبلتي كم مرة والجي بلتي يا رب الركسيني. يا رب رزقي على أولاك يا رب تنتبني. يا رب الركسيني. يا رب ديرا كينيا على كينيا نقام بيا كينيا تنوديبسي. يا الله يا رب بيا كينيا بيا غمچو بيا كوفا بيا توكوما بيا دينا كديدان دنيا دين غمد بيا توحيدا بيا جابا كينيا تكاوجب نجران يا رب نقول يا رب تكا كينيا نو قدس يا رب قدا كينيا نو بلج يا رب بيكا كينيا نو بلج يا رب والله لا كينيا مو يا رب تنوبيس كسي وفتاكو يا ربي يا ربي ولي قلتين وكني ولي قلين ولي وفتاكو يا ربي. يا الله ستي ما قفني يا الله ستي وان دبلو يا ربي شركي تكا قد الرئيس يا رب انما الرأي يا ربي نويجي أكان ما سنين جتشون في والله بلا وانكي نلاتهم بو متانا تقو بيجرا ورمنا الأجران كان والله ميكا سايدو يمو ولد بيجرا hundi keenya bakka jirutti sagalee haa taanuuf du'aa haa goonuufi wal malee waan qabnu yaa obbolaawwan koo Itoophiyaa sana biyya sana hunduun keenya walitti qabna jaalannus jibbinus wallaahi biyya biraan qabnu biyya keenya biyya nagaa rabbiin haa godhu biyya keessanii du'aa haa godhaa haalli keessaniifis du'aa haa godhaa wal jaalladhaa maatii keessan dawwalaa dubbisaa akkasiniin jedhaa du'aa haa godhaa jedhaan warra manaatiinis wal jaalladhaa irra waliif taraa warra walitti mufattanusi rabbi jazaa keessa isin haa kaffalu. Kanaaf rabbii akkasiin jaalladha isin kabajaa fi amaanillah. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.